Sari kaham guys, jotono no lamsogo haino hai ani YouTube channel o. Bahai tongbai, kha khayo kaham rok tongbai no hino kolomani jala guys, vlog rok khaina muchungya. Bujugo kolom tong osoijo nango tongoi kun santi kwrwi tungphlamani. Sele suka kibudi aswk kolom kha watwi bo phainangliya. Watwi no kisa tabuk baranda aswk tongtho phataro. Achugwi vlog khainai gana kisa hino satai tiktak tei tak phano thandai kho tungwi tongkho. Lep lengkha tini phungo muya phaimani hinkhe muya phai phai muya songbai akambai thuka satra hinkhe tabuk khe bwsai akhano video start khaigana helai khai tongkha ta. Jala wngsuka guys, jala wngsuka kolom mani aswk nangsugo. Bono solyan kolom ma rok haino bihar wngkha pura. Nobar phai to kisa kisa bola wngwi tongo, nokno phunukgo, haphano bisi khe bangya ta. Eko do nok, nok khaina di khe. Eko koi bolai rok samaino bisi bangya. Kisa kisa no bisi bo bangya. Hinkhe amo bahai wngnai hino. Nobar khe phailangliya hinkhe. Nok ani ko mwkhangni halat rok hai nugwi manani bwtwi tongwi. Mani halat rok abo nugwi manani tal talo. Nok tini kisa change nugwi manani ironi ta thawa i kwchwng nokni hoklai ri ri bai khai. Iro tei surung surung wngkha ta khai. Iko. Tei tabuk khai chini iko wamili walung nung tongkha guys. Sela suka magu khai taka thu tongkho ba. Aswk twi kisa video khaigana hinwi eko phatarni view rok. Kolom suko nok ani mwkhang khe nugwi man bwtwi rok phaisokha. Sela suka guys, kolom ma mwkhang okhorna muchungya. Phataro khe bera muchungya, bini magu khai taka thujai tongkha ba. Sal tong khu tongma khai ta. Haphano tabuk to mane tongya diba. Mane koloma somai sal kusu logo hwnkhe sal bwswk tongo nokno phunukgo. Eko sal se sije doga bwle. Eko. O side to. Nokha chini car dok. Bolai khe phano luliya, nabara sibiya. Ang bai tei kolom bo. Asing khe guys, back camera bai khaio, takha bwskang front camera bai video khaio. Nokra ani bwskang camera bai ukulung camera onek difference wngjak guys. Mo bahai tei ukulungni back camera bahai sabai di do comment khaio. Aswk tongo sela rwkha. Thani phatar aswk joto sajing sajing bok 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 wng tongkha kok sabai. Kobor rok hai khe nuk chuka chuka haya de. Camera naisik naisik oi. Tamo tong khe mago bo thu tong khe ba. Thabo jala kuchuk aswk tongkha bo phatar rogo. Sele suka. Tam tok rok khe keke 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 khe pungwi tongo. Tam tok rok jani bo. Tabuk tam se kamo o phantok chakha se pung tong sukha gai watwi rok phaina karwi le phantok chakha chungkha ta khapiya khe kheto se ma bor golo watwi rok phaiya hinkhe le takman se ali rok ma saya wngkha ba yakhe mojom rok wng tongkha tini se 1 tarik thangkha June mas. Buphuru si ali sar kaham, buphuru si mai bor kha. Watwi rok first phailaliya taklai bosoro ba. Satung mang tongo, satung mang tugo. Guys, ano yago thangwi watwi saka do, ayo. Magu tango bo diboro thuya loi wng tongkha, tini khe bahai bo thus thukha saimaliya. Dibor dibor khe thuya tongo. Bo khai tong muya phai thango khai bini baba bai bo phone naimang naimang tonglaikha ta. Haphai se thuya, bupha se ulta muktwi thang phano bwsajwk muktwi thangya bo khai phone mang nai tongnai. Kolomani. wansukgo. Sukhai sadini kamrok khaijana tongkhu, khaigana mago sujani no. Twi rok khongnai, manwi rok khongnai. Guys, nongno ang kaisa request khaina muchungo, please norok ani channel no subscribe khaibaidi tei like, comment khainani tei share bo khaina ta pokdi guys. Nongni support nango guys, nong support chara ang bahai kuchuk khaimano haiya de, nong support khaibaidi ta please. Nong ang request khaio guys, support khaibaidi. Eko chini ganti nogo tei barsa peplai tongkha. E mo mago tomung sing nai hi. Eko naidi guys, jora kana twi eko yang tu. Nono manano. Eko yang sajui tonikha. Mo pura magon tomung. Oro ni khe miya phui bai kha. Barsa no joto tong su. Phataro khe to ses khe eko chokha mokha khaijak oro kwbangma makha hwnkhe sochota manna hwnkhe mani sulota hwnkhe oro barsa hwnkhe mo kaisa tak tongkhu. O eko chini nogo tini chini andro so o dino soni mwtai rikha ekta mo ko tei kaisa. Kaga munsi eko mo khai wngkha desi bong bai khai kwrwi chini. Mo khai lungni chini nok gana ta bolong lephang tongo, lephang ni mikhon mono gorok chanai. Mono khe buphuru chana sari chana saimaya kho. Ta chini baba khaktu. Jabra jubra tu khaijak. Desi bwla chikon chikon ta. Mikhon bo chikon sano. Ang tabuk manwi rok hugra nakho. Kam tam paya khe tabuk khe chwng iko mago bo thang bo tongkha. Tong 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 hap tong. Tabuk khe ma song parigo. Jabra honglai tongo abo naigana mago bai. Mago hinjak de ang chikon chikon nang nang phunukgani. Eko. Tong magani mala ulta do hamya. Tho. Uff, o saijo koraimani. Coaching lagi first phaijak bini haino. Oi. Ee, kohor kuthuk tunai jabra soi tongo chwng dabai thana. Phari, kiti. Chwng tabuk thanglai tongo. Ma song jabra hwngo naina bagwi. Sakang bo tongma ma rwjak. Nogo ba nogo rogo hin tongwi tong. Tabuk nai nai ma song nogo bo nai tong je logi tong twi. Guys, nongni ang chini nogo mikhon chikon tei phunuk ya da. Eko oroni phungo tantala hwnkhe bosongni. Buphang se chikon hwnkhe bo mikhon ba obviously chikon wngnai haiya de. Eko bachi khe hok tongo chwng ta naigra pharmago. Eko, omo bo, imo bo kusulai bara phiya eko. Haiphano abo ongkhor se eko bohok bisingo wngna. Abo ongkhor khe chanai gora aphuru khe. Abo aswk lai bara ya kho. Phaidi, tiger khe buini sikang sikang phai phai tong tong chukha o. Na tiger, e tiger, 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 e tiger. Guys, oro khe haising bari. E haising tak phano aswk achaina siya kho. Papari, kaima balok sukha guys. Tabuk kaimaya, omo tabuk kaimaya nahadi. Bolong khasu kang kaisa khekbo se ma nainai. Joto wngkha kwrwi khe tamo bising rogo. Phunukgani do nukha hwnkhe. Eko guys, mo khe jotono sap khai baikha. Eko bachai sap khai tongo. Mo oro khe wngkha, oro tamo khainai. Mo ta bolong hok bai ya de, bolong hok bai khe akamnai khe pa tela naharwi baiwi akonwi oro mai sui sanai agriculture office ni hoite baba sono mai sui khaidi hinwi bongno rijak ta hwnkhe borok wngonai ta mai sui khaiya gonai bongno teisa mai sui rohornai abono ta oro ongorok ba wngonai ta tamni hinani alo bainai je oro alo bai akonwi mai sui sannai. Mo sa khe toni bai kha. Phungo khe kwnwi tongo tak tei masa khai borok bo kam nangkhe bank o thang pho tini tongo ya de ba. Bisobar hwnkhe behala thang pho hwnkhe phaimaliya bo saichung se. Toisong nogo abo khai. Ee, roha chini para hapung. Niko guys, satung pura masa beraina phaijak chwngkhe mago eko niko. Bolong homo naina phaiyo. Pura kolom tongo mankhai. Salka chak chak wngkha tak phano chini kolom hamya kho. Bangkung kaisa wari aya wngkha suka tak khai molo tokha o yakungo. Kosto wng tokha. Tak nogo thansinai chwng. Eko guys, mago khai lengjago himsi maliya phano. Mas ma bamsugwi go phin phin phone bo kage risa bo kage no. Sob somoi no bo nai nai di bini risa phone thaisa kagya. Chwng tabuk nogo thansinai. Kolom suka nama go. Tang no tha jara na. Tu te ma ka thia. Kolomang kolomang. Guys, tabuk khe andros chagana, andros ang swnamgana do. Iko andros twijak ang, tabuk ang bono swnamgana. Boni bumung khe wngkha bokhorok poja khikrok latha iko. Khikrok latha haiya de bokhorok poja hai. Bini bumungno andros, anaros ta anaros. Chwng khe haino shortcut hinbaga andros hinwi sai ta. Tabuk ang bono khukgana, khugwi agwi swnambai khe malainai guys. Tei cha nai tani nara video no. Iko guys, desi andros obla chip chikon tiya hingkai. Amsuk wngliya ta chwng ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi ta. Hingke magu khai kaisa bubuk chai paikha. Iko tak boda nahanai do bubuk ta khosa oi. Khosa simi eto bo iko magu khai ta chakha iko risi rikha. Ma tong thokha da na mwsa khang kai. Thokha mago? Ha? Thokha da? Thokha saka de? Oh, thokha. Kolom sukha nano. Iko tabuk chagana, guys. Iko guys, chagana. Iko magu chao, magu chai tong. Taklai bosoni tini no andros rok kumun mwsa first time. Thokha kutu wng tongkha. Indi bo khakchang bwla tak thandai tongkha thokha ta. Fridge o dada tep thanda kha, fridge o kwrwi jaba bigra ja hwnkhe. Gori. Eko guys, khwnama joma rijaknai. Bokma tini flavor khai tonna nango. Tak time koita wng tongkha? Ei kom se baji tongkha. Tak ma sui khe nang sui bai malai sinai. So guys, hor bo thukha ba, tak thusinai ang mokolo chikon tongmani khe kothoma muchungmani. Tak thusinai nok koita bai tong. Eko nai nai guys. 12ta 5 wng tongo tabuk thusinai. Jotono no hor kaham, haino hai malainai next vlog o kwtal video tubo. Tata.